Jengkha Tenzing Nepali arong black topping atovar keklempon a-contractor amo kevangve ajok tovar chetharlap. Haflong along kechengsi Karate Yellow Belt Grading Exam kapadopon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Arkoi niphai kep, porphai hini apor, Japan Karate Hako Akai North East India Organization, Haflong Branch pen patirpisi, kechengsi Karate Yellow Belt Grading Exam Haflong along padopon. Labangso grading asatlang kepadopon along instruction mate sensei alake karate apirthe along nongnam ketheklong abangphu Suniram Ingti Kathar, Debolal Gorlosa, CEM, NC Hills Autonomous Council, Dima Hasao Sport Association pen T Daulagupu General Secretary, Thousand Joint Secretary pen chenglok Dima Hasao Sport Association along klembangphu bangphi atum cherap chetodun pen pining kechengsi Karate Yellow Belt Grading asatlang 2021 apharman mesen pen pachunpon. News Desk Report, Karbi Daily News. Jengkha Tenzing Nepali arong PMGSY atovar ki-ik mate black topping atovar keklempon a-contractor amethang ale aphan lapen amo kevangve ajok tovar chetharlap. West Karbi Anglong arlo lakha throksi Kopili constituency keparlopon Jengkha Tenzing Nepali arong ta Prime Minister Narendra Modi pen kaningjepon ateng pen rong rup chingthur nangji, klar nangji pu pen PMGSY atovar piponlo. Bonta contractor atum methang jongjung ale aphansi klemrong ajok Jengkha Tenzing Nepali arong PMGSY atovar ki-ik chiklo jonpho plengple lang pen chetharlap ke manghumeme lapen harlongso si varphrok asonsi thekdamlong. Inut banghini rong arat atum nangkethandun ateng ke bangso tovar kaselam bom ahut ta amuhuri aphan kaselam pameji aphan pudunlo. Bonta elam nang-arju dordedet puta nangthan pachinidun. Tangte lason a-contractor aphan PWD engineer, SO, SDO lapen Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang, PWD EM lapen local MAC Pawan Kumar Roy atum langding poma mate bangso adai kedo contractor aphan thang asai ta klempon thekthelo ma? Lapuson a-contractor aphan contract pipon bom pulote Karbi Anglong along atok ano kedo arong ke chingthurdun thekthelo. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar Sikari Ronghang arong amekar Kanrong Rongphar ahem pining lethot ta kedamtang ningkan hini ason thakthaksi niphai kep arni hacha kekanpon. Langlokso ahavar Nihanglangso ahithi adung kedo Sikari Ronghang arong amekar Kanrong Rongphar asopo Longsing Rongphar jongjung kemathapon Karbi ta isi khei aso kangthim hako pen Nimrokim do binong pu matha pen Arkoi Sok Roi pu Karbi atum kipu atengsi hidi pen amethang ahem arbung arphe along an riso ejang atum anerlo angko sok roisi puru phandaran thapdamlo. Lapente ajo apor riso ejang atum pen hacha kekan paklangpon thulo. Labangso hacha kekan along kechoklem pen lun kelunpon lake akehai Sing Ronghang lapente alanglilong kacherap chetodun akehai Chiru Teron lapen Babu Rongphar atum cherap chetodun pen pining lethot ta kedamtang ningkan hini ason thakthaksi mesen pen bangso hacha kekan asai chepachunpon pamelo. পৰম্পৰা। এইটো আজিৰ নহয়, আমাৰ পৃথিৱী মানুহ এইটো ভগৱানে আমাক সৃষ্টি কৰে, তেতিয়াৰ পৰা আমাৰ এইটো কাৰ্বি পৰম্পৰা, মানে এইটো হাচা কেকান বুলি কয়। এইটো পথাৰ পৰা যিটো আপোনাৰ পথাৰ পৰা মানে তাতে মৰণা দিব, যদি মৰণা দিয়ে, তাৰ পৰা মানে এইটো বুকি আনে, কেটেকা কাপোৰ আৰু আমাৰ পৰম্পৰা, আমাৰ বিয়ে কাঠ আছে, আমাৰ পূজা হিচাপত আমাৰ পাতে। তাৰ পৰা মানে আমাৰ বংক্ৰক বুলি কয়, বংক্ৰক আৰু বতৰ আছে, এইটো পালন কৰি আহিছে, জেগাত জেগাত পালন কৰি আহিছে। এইটো আমাৰ নিয়ম। আপুনি কিমান দিন ধৰি এই হাচা কেকান? এইটো মই ৰানিং মানে 3 বছৰ হ'ল, মানে চৰি, 2019 চনৰ যিটো আপোনাৰ জানুৱাৰী তাৰিখে এইটো কৰে। আৰু দ্বিতীয় বছৰত আপোনাৰ 2020 চনত এইটো জানুৱাৰী পৰে আৰু এইবাৰ জানুৱাৰী পৰে 2021 চনত। 3 বছৰ হৈছে, 3 বছৰ এইটোতো এটা মানে টাৰ্মছ যিটো কাউন্সিল যিটো News Desk Report, Karbi Daily News. Arkoi niphai kep arni Deopani constituency keparlo Bornirja Deihori Rongpi arong arat atum rong asar aphan khajana kipi lapen ansose keklem me kedam me lapen kachingthurdun thekji aphan rong asar hem along bidi sore kachepajoi arat atum chingrup amei patupon. Lakha ingkoi ra phli Deopani constituency angkang keparlo Bornirja Deihori Rongpi arong kepadopon along rat atum aningkanvang ason rong asar ahem along chingrumsi ningkan arjon rong isi kachongdat ador kachipi nangji aron lapen osomar kacharli ahin sitame ning keparongdunbom pen kepaprangpon thekji aphan lapen kachopangreng api haihui sitame rong arjon loledet pen mena ahemphu atum kachebengrepji aphan haihui chingvai chingsai parsikponsi chekroi sar pen cheparaipon. Kadokave chingvai pajutdet aphi rong isi arat atum ning karong pen kecho kejun asai dengponsi mei pajutpon. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Seng chelar un-e pu lun kan arjan kasonsepon rat angno nangvanpipdappo. Ili Karbi atum sitame non apor ahut methang pindeng sumpot pen danglok elam eki puthot pirthe angkangpi kepachethangthuji pulotangte lun mate lun kan arjan lam arjan kepaklangpon sitame isi avarsailo. Lapuson matha pensi Ser Production a-team atum chelangpet pen puthot ilitum aphan sengve chelar un-e pu lun kan arjan kabondapon pen kasonse sitame ketang podokdok anlo. Lapente bangso lun kan arjan non nangkeleji Arkoi achiklo niphai krehini adap porphai nerkep malom pen ilitum angno Ser Production pu YouTube channel along paklangpon ikpo. Lasi kadokave ili solangdo Karbi arat do-an sitame bangso lun kan arjan lang pen kechokche kelele sitame bidi sore nangchepachoidun iktha pusi Ser Production a-team atum pen pherangke angno nangchethandun. Labangso alun kelunpon lake ove kimi pen nongnam kachethangplup alunsepo Sonjit Ronghang lapen lunsepi Nitu Timungpi atumsi lunponlo. Lapen Generalson Hanse lapen Mirmili Teronpi atumsi cheparjanpon. Lapen mohor kenep abangphu lake Rohit Hanse lapen Biju Rongphar, director lake Jorson Bey lapente producer Prima Teronpi atum henlo. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.